Yo, assalamu alaikum, M Sabally Fan Club for UDP. M be forum moolu bee kontoŋ na, m be forum alfaalu kontoŋ na, Ibrahima Sabally ɲol Spain, ML Diba, Ba Bolon Singhateh, Ba Jombul Daffé, Almami Jaiteh ɲol PRO, m be All Badibu bee kontoŋ na, the executive, sako na musu ɲaatonkoolu, m be Game Changers kontoŋ na, Ramu Sabally niŋ a la moolu, Team Batabali, Honorable Lamin Mass, ka Latrikunda Sabiji la chief patron on the UDP ticket. Bari m be m baariŋ musoo kontoŋ na, Hasatu Brikama, i niŋ i baariŋ kewo Lai Sallah, meŋ ye a loŋ ko a be United States of America. Hasatu, ate be nuŋ Citizens Alliance le, a naata duŋ UDP, a maŋ mee, bari a be dookuu baa la patiyo ye, m be a kontoŋ na. M be a tentu la, m be a jayi la, aniŋ former Citizens Alliance membersolu, mennu ye a loŋ ko kabiriŋ i dunta UDP, definitely, i ye n kaŋo jaŋayandi baake, Kadi Ceesay, Brikama, Bajuka, Ajalaliya, aniŋ Lamin Bojang ɲolu, ŋa i bee kontoŋ, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Bari m be n na joŋ musoo kontoŋ na, Aja Binta Batabali, Jaabi, Sabally, Mabali, Dabo Tunkara mun lep. Niŋ kinanka bari njeriŋ, m be Ala tentu la, m be a fo la alhamdulillahi rabbil alamin. Bii Araboo la, m be a fo la moolu ye ko m be daameŋ, m be seeworiŋ, tana wo tana te n na. Ka ye Baaba la commando be Baaba la bankoo taama la. Ko mansariŋo, tana wo tana te n na, solu la baariŋ. Masha Allah, bi idnillah. Bari m be a fo la moolu ye ko jaakali kuu te n daa la, mennu be call ke kaŋ. M be meŋ to, m be wo le to, m maŋ faliŋ, m maŋ muru kooma, n ka meŋ fo, n na model, n ka taama meŋ na, wo le mu Quranic model ti. Aduŋ Ala ye yaamari meŋ na wo to, wo lem, يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Haa, ko niŋ jawolu niŋ tanoolu benta, n si sabati, ŋa bambaŋ, n kana lamfu, ŋa Ala too finkoŋ, ko tumandoo baa to, n si ke gaɲeelaalu ti. Haa, aduŋ ŋa a loŋ ne ko Ala la laahidoo, wo buka baayi. Wo to a ye yaamari meŋ na, m be wo le ke la. Haa, kuu te keeriŋ nak meŋ ye a loŋ ko a nana maŋ ke, niŋ a tara i keta moo ti meŋ ka i lamoyi lonnaalu la. Haa, kaatu ko a fo ko i maŋ a loŋ, wo maŋ ke excuse ti, wo maŋ ke excuse ti. Haa, kuwolu be ɲaameŋ daal, niŋ i maŋ a loŋ noo, kitaaboo ye muŋ ne fo? فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Haa. Niŋ m maŋ a loŋ, ŋa ɲininkaaroo ke lonnaalu la, i siyaata, i be n kono. Kaatu kuwolu meŋ be ke kaŋ, mennu ye a miira ko semboo be itelu le la, i ko i be semboo waafi la moolu kaŋ. I maŋ Ala loŋ, niŋ i ye Ala loŋ nuŋ, i be sila doo le taamandi la meŋ niŋ wo maŋ kiliŋ. Haa. Alquran, ko ŋa a fo ɲaameŋ, kuwo bee le be jee, a be fasariliŋ. Haa, a jiita sanji 1000, sanji 400 niŋ feŋ kooma, bari hani bii a ka diyaamu ntolu le ye, a ka diyaamu wolu ye ɲaameŋ. Ala ye a fo n ye, Sura Qasas, a be Musa niŋ Firawuna la taarikoo fo la daameŋ. A ko, ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. Haa, kabiriŋ Ala be diyaamu la ɲiŋ to, fasarilaa be a fo la, a be Firawuna niŋ Musa la taarikoo le fo kaŋ meŋ keta nuŋ, bari ɲiŋ aayoo to, ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض. Haa, Ala ko a pareeta puru ka neemoo ke moolu ye mennu ye a loŋ ko i be boyi kaŋ wolu le kaŋ, ka semboo waafi i kaŋ. Haa, a ko a pareeta puru ka neemoo ke, puru ka i ke ɲaatonkoolu ti. A ye wo fo present tense le. Haa. So, niŋ i bulata ɲiŋ taarikoolu nooma, kuu te ke la duniyaa meŋ be i jaakali la. Haa, kuwo se duu ɲaa wo ɲaa fanaŋ, i be tara la sabatiriŋ ne, i be tayiniŋ jikoo le be tara la looriŋ, i be i la dookuwo ke la. Kaatu Ala faŋo te jii la naa a ye a ke de. Bari a ye yaamari meŋ na niŋ i ye a ke, a ye laahidi meŋ na i be a je la le. Haa, kaatu Ala ye meŋ fo nuŋ, wo le be keeriŋ kunuŋ, wo le be keeriŋ bii, tooɲaa dammaa, wo le be sabati la. Haa. ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. Haa. Jamaani wo jamaani, kuwolu le ka ke, meŋ ye a loŋ ko, aniŋ kuwolu se sutiyaa ɲoo la, i se siikiliyaa mennu tambita nuŋ. Haa. Bari, kuwolu meŋ tambita, taarikoolu meŋ keketa jee, walaadaalu meŋ be jee, niŋ i ye i nooma, kuwolu meŋ be keeriŋ bii, a te i jaakali la. Aduŋ niŋ i sabarita, i sabatita, i laata Ala la, insha Allah, i be gaɲee la le. Woto m be continuer la n na diyaamoolu la, m be meŋ ke kaŋ jamaanoolu la kuwo to, ka a tandi ko nte le Modou Sabally, nte le ko ali kana soŋ, nte maŋ soŋ, ali kana soŋ, kana soŋ, wo le n na principle, wo le n na hashtag, n te soŋ na moo ye n deyindi n na bankoo la kuwo la, m be bankoo la kuwolu fo la le. Kuwolu mennu ye moolu suula, m be a fo la le. M be n na politikoo ke la le, aduŋ n te muru la kooma fanaŋ. Ŋa a je Ibrahima Silla, a ye kibaaroo dii ko i ka naa paasoolu le lafaa bankoo kaŋ. N ko ŋa meŋ fo nuŋ December, niŋ ali muruta n na audiolu kaŋ, kabiriŋ i be i la budgetoo dedaa la, kabiriŋ i be salaries lafaa la, lafaa ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a danna siiyaata. N ko muŋ ne be ke la? Bankoo feŋolu bee la daa jawuyaa be lafaa la le. Paasoo niŋ i ye wo lafaa, feŋolu bee le daa ka lafaa bankoo kaŋ. Kaatu fo tuloo leŋ, fo maanoo leŋ, fo sukuroo leŋ, i ye i saŋ waati wo waati, i ka i dundi motoo le kono, ka i samba bitikoolu to. I bi taa i waafi la daameŋ, niŋ wo paasoo lafaata, i be a daa lafaa la a kaŋ ne. Mennu ka wuli, i ka paasoo joo, i ka taa marsewo to. Niŋ i ye paasoo lafaa, i be wo lafaa la i la feŋolu kaŋ ne, kaatu fo i si profitoo soto. Haa, karamunto dindiŋ saba naani be meŋ bulu, i la salary maŋ sii, bunjoo lafaata, daaɲinoo daa lafaata. I be paasoo faŋo soto la noo le fayi, i be meŋ dii la i la dindiŋolu le puru i ye taa karambuŋo to. Haa, bari ŋa a fo jaŋ ne, Gambiyankoolu, ŋa meŋ fo nuŋ, m be wo le fo, fasten your seat belts, ɲiŋ bankoo la koleyaa, wo be lafaa la le de. Haa, bankoo la koleyaa, wo be lafaa la le doroŋ. Kaatu mansakundaa meŋ be siiriŋ, i maŋ tara bankoo la fankoo economy, i maŋ tara a taamandi kaŋ niŋ londoo la. I la niidiyaa, i be wo le ke kaŋ, ka moolu la kodoo taa ka a pisiri pasar. Haa, ka sii, moolu be tapaleyaa ke la bankoo la kodoo la. I be siiriŋ, i maŋ kuu ke jee. Procurement fraud, m meeta a fo la, wo le be ɲiŋ economy kasaara la. Niŋ i ko siloo ɲanta dadaa la billion 1 ne la, i ye a ke billion 2 ti, contractor ye a niyo soto, mansakundaa dookuulaalu ye i niyo soto. I faŋo la finance minister le ye n na kumoo tooɲaayandi de. Kabiriŋ i ko tapaleyaa, corruption, wo le be ɲiŋ mansakundaa to, a ko itolu mansakundaa dookuulaalu dammaa nte, a ko mansakundaa dookuulaalu, i niŋ businessmanolu bee le be ɲiŋ tapaleyaa kono, i bee le be ɲiŋ corruption kono. Muŋ na tubaaboolu buka a fo ɲiŋ ne state capture? Bankoo taata, politicianolu, yaay kompiinolu, fondinkewolu, karte kese fayilaalu, wolu le ye faliŋo ke, i ko mansakundaa ye soto meŋ si ke moolu sawoo ti, moo dantaŋ ye naa, i ye wo mansakundaa taa, i ye a buusi wo moolu bulu, state capture, moo dantaŋ ka i baluu, moo bee taroo la. Bari a te ali wati la de. Haa, kaatu Allahu subhanahu wa ta'ala, ate maŋ sii noo. Haa, woto m be continuer la n na diyaamoolu la, m be continuer la n na politikoolu la, m be continuer la n na banku dookuwo la, bankoo ntolu bee le taa mu, moo maŋ siyaa nte ɲiŋ bankoo ti. Moo maŋ siyaa nte ɲiŋ bankoo ti de. Woto m be continuer la n na kuwolu la le. M be tantiroo ke la nak aniŋ jayiroo Gambiyankoolu bee la, sako nak mennu fintita kunuŋ ka naa futa Banjul, n ka n na combat keta daameŋ. Masha Allah, m be a foloo la n na lawyer la, Alhaji Abdoulaye Fati. Definitely, alhamdulillah, ŋa Ala tentu a la kuwo la baake. Bituŋ, mennu ka lawyer businessolu ka sola lawyer la dookuwo la. Jaliba ye meŋ fo le, a ko janniŋ i be wula kono ɲinoo balundi la, i si suu kono ɲinoo balundi, bituŋ n na lawyer bi jaŋ ne. Keba Sabally, n kotooma from Finland, Madi Kinte, Gash, aniŋ moo jamaa mennu ye a loŋ ko i bota diaspora, i fanaŋ naata ka futa n ma kunuŋ kabiriŋ m bi taa kiitii dulaa, m be i tentu la, m be i jayi la. UDP disabled wing, m be i tentu la, m be i jayi la. President o naŋ faŋo la moo Lamin Bojang, n niŋ a bee le bi jee. Haa, m be musoolu kontoŋ na mennu futata jee. M baamaa nak Aji Yam Seka, m be a tentu la, m be a jayi la, alhamdulillah, m be duwaa la ɲiŋ musu keebaalu ye, aniŋ Aji Yamu Daw Yabo, Haji Sukayna Kai bee, m be duwaa la i bee ye siimaayaa la doroŋ, jaata kendeyaa, aniŋ harijee suruŋo, aniŋ suturoo niŋ tankoo. Babalon Siŋaate niŋ i la moolu, salutoo be ali ye, Almameh Jaiteh, all Badibuda representative. N ka ye ŋa Linkoy Sonko la, a la representative nak, a ko m maŋ ate update, wo le ye a tinna m maŋ a je, Falang Sonko, bari ŋa a loŋ ne ko i ŋaniyo be jee le, hani m maŋ a fo i ye. Doolu bi jee m buka lafi ka moolu batandi, wo le ye a tinna m buka call ke. Bari ŋa a loŋ ne ko ali ŋaniyo bi jee le, ali la duwaalu bi jee le, duwaalaalu be i la duwaa la. Aduŋ wo duwaalu jaabita le. Aduŋ n jikita ko i be continuer la ka jaabi, inshallah. Woto m be tenturoo niŋ jayiroo ke la moolu bee la, mennu fintita, mennu ka finti, hani a maŋ ke ɲiŋ siloo ti, ka naa faasaaroo tandi, ka naa solidarity tandi, Rasta, n ka ye Mister Chati, Buba Sanan Jai, Brikama Ba Sunkutol Faama, Basiru Sise, n ka ye Mister Balak, m be ali tentu la, m be ali jayi la, the Never Again protesters, Aliou Jobe, Jobis Junior, Surubal kono Kulim Jum, bari n seewoota baake, Modou Sarr, ɲolu bee le futata dulaa to kunuŋ. M be moolu bee tentu la, m be i jayi la, n faŋo la sister nak Jola Baji, Kombo Lamin. Kay Ba Usein Teri, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Bari ŋa moo bee tentu, ŋa i jayi daal. N seewoota baake, alhamdulillah. N faŋo la sister Madina Din. Nte daal m be seewooriŋ bankoo kaŋ baake daal. Haa, definitely. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ŋa Ala tentu. Bii m be muru la n na kiitii dulaa kotenke, talaŋ 12, bii tilibuloo talaŋ 12. M be muru la jee, kunuŋ nak n seewoota baake kabiriŋ n fintita, Ala ye n harijee niŋ n faŋo la alifaa baa, n ka a kiilaa Jamunnaa Baa, Landing Kinti Baa, n niŋ a benta fo ŋa nataaloo ke, a ye n seewoo baake, nataaloo nak a naata daraja Facebook baake, wo ye n na seewoo lafaa. A si ke noo niŋ n maŋ taa kiitiyo la kunuŋ, n niŋ Landing Kinti Baa te ɲoo je la, fo ŋa wo nataali ɲimmaa ke. Alifaa baa, m be duwaa la a ye jaatakendeyaa, Ala harijee firiŋo, suturoo niŋ tankoo kiilaa horomoo to, sallallahu alayhi wa sallam. Landing Kinti Baa nak kunuŋ moo jamaalu naata a la nomba ɲininkaa puru ka a call, nte faŋo be a call kaŋ, n maŋ a soto. M maŋ a loŋ fo nomba doolu bi jee nak. Bari moolu ye a la nomba ɲininkaa le, moolu ye call ke from Germany, from England, moo jamaa lafita i niŋ a ye diyaamu. Niŋ a tara nomba be a bulu meŋ more than, niŋ a tara nomba kiliŋ te a bulu, woto nomba, moolu, ali si m maakoyi ali la nombasoolu bee kii n ɲe, kaatu moo jamaa le be n ɲininkaa kaŋ Alifaa Baa la niimaroo la, Landing Kinti Baa. N ka a ye n faŋo kanuntewo. M be tenturoo niŋ jayiroo ke la, sako nak n na jombusoo la, Aja Binta Batabali Jaabi Sabali Mabali Daabo Tunkara. Mun lip, ninki nanka, bari njeriŋ. Ala baraka. Yo kelen, yo kelen. Soto kana moolu faratindi, fo kana ti i ye ɲina Ala la. I maŋ sama sankalambaa je, i ye naa kumuriŋo la dooyaa je, i ye naa liigii la timiyaa je, n ko le Mansa Tallaa mu kuwo noolaa le. Kaay bara, yo kelen, yo kelen. Kuna kaay bara, kaay bara, wo Huseni a santuta Karbala kele dulaa. Yo kelen. Soto kana moolu faratindi, fo kana ti i ye ɲina Ala la. I maŋ sama sankalambaa je, i ye naa kumuriŋo la dooyaa je, i ye naa liigii la timiyaa je, n ko le Mansa Tallaa mu kuwo noolaa le. Kaay bara, yo kelen, yo kelen.